estamos viendo cómo entra al mar una lancha. Cómo entra una lancha de pescadores aquí en el mar de las Salinas del Marqués. Ahí está la maniobra para montar una lancha al mar desde la Salina del Marqués. Ahí está toda la maniobra para echar la lancha al mar frente a las playas de la Salina del Marqués. Bueno, ahí está la lancha en la que embarcaremos en un momento más un grupo de reporteros para ir a la Monoboya a ver lo de la contaminación. Miren que ya se aclaró que el video es de hoy. Hay quienes dudan de la autenticidad y bueno, ahí van los gustos con quienes también vamos a platicar en un momento más, pero ya estando el agua, estando la lancha en el agua. Bueno, vamos a ver un ratito más. Ahí va. Ahí va. Ahí va. La maniobra para después de esta. Ahí va para adentro. Ahí va ya. Prendió el motor y ahí van los tripulantes, 3 tripulantes. Ahí está, es la forma en que entra una lancha